Si Jesus, diyà imbata ta Betlehem ha sakep ta Judea, su panahun na iyanpahari diyà si Herodes. Hurà tungkay kalugay, nakauma diyà ta Jerusalem sa mga etaw ha mga matatao ha napuun diyà ta sinibuwalan. Nanginginsà sidan, “Hindu haen na imbata sa hari u mga Judio? Ta nahadday sa bituun diyà ta sinibuwalan ha iyantimaan hu kabataa kandin, aman dumininikay hu pagsimba kandin.” Su maikagi haen na ku hari, duminayun su mga matatao ha mga etaw. Su diyaen sidan ta dalan, naisabdan dà nahà su bituun ha diyà napuun ta sinibuwalan. Aman tungkay gayed sidan nangalipay. Linupug dan su bituun taman ha tuminaleen haen na tenged ku balay ha duun su batà. Dayun sumineled sidan duun ku balay. Su mahà dan su batà daw sa inay din ha si Maria, luminuhud sidan daw suminimba taen na ha batà. Dayun in-ila dan kandin sa uwiten dan ha bulawan daw mga mahalen ha insinso daw mera. Ba su ag-ulien sidan, inikagiyan sidan hu Dios pinaagi hu damugu ha harien sidan lumikù diyà ki Herodes. Aman duun en sidan uminagi hu lain ha dalan.